nikt Ciebie nie zna od powicia i nigdy Twego nie słyszał imienia. Ciecz ten biedniejszy, kto w rozpuście życia stał się niegodny Twojego wyjrzenia. I imię Twoje już zatarz w pamięci i swojej matki podle się wyrzeka, a chwaska boska serca nie poświęci, które od matki stroni i ucieka. Kto się za życia z Tobą nie połączy, tęskniąc nie wzywa, nie szuka Twej świętej opieki, ten i bez Ciebie to życie zakończy, bez Ciebie będzie rozpaczać na wieki. Kto Cię nie uczci myślą, słowem, czynem, za tym nie staniesz w zasądzie w obronie. Kto gardzi matką, ten gardzi jej synem, kto gardzi światłem, w ciemnościach zatonie. Gorzkie łzy żalu dziś Ci niosę w darze, niechaj wyżebrze Twoje zmiłowanie, gdy syn Twój miły w gniewie mnie ukaże, matka za dzieckiem w obronie powstanie. A kogo, matko, Ty pobłogosławisz, ten do wieczności szczęśliwie dopłynie, a za kim, matko, na sądzie się wstawisz, ten wieczność śmiercią nigdy nie zaginie. Nie?